l'horizon. Bénissons Dieu pour cet horizon qu'il nous donne, pour la mer, large filet bleu, où dans les vents la voile s'abandonne. Bénissons Dieu. Bénissons-le pour cet espace immense qu'il a fait naître devant nous, pour les champs de la grève, où toujours la semence, au sillon blanc des flots mêle ses sillons roux, pour l'alouette aux pieds agiles, pour la fraîcheur des loinais calmes et des îles, pour la blancheur de ces légères voiles qui, dans l'azur s'en vont, et qu'on voudrait suivre jusqu'aux étoiles, dans le bleu profond. Pour la rive où l'on voit s'abattre la gerbe inlassable des flots, que le vent, l'éternel moissonneur, revient battre de ses invisibles fléaux. Bénissons Dieu pour ses couchers de flammes, bénissons-le pour ses matins de feu, car l'horizon agrandit l'âme. Bénissons Dieu. Le large. Dans la fenêtre, on voit le large, flottant dans la brume du soir, le coucher rouge ainsi qu'un vin dans le pressoir, et la rive où rêve la barge. Il y est l'assise au sein des flots, où le ciel est si pur qu'on le voudrait étreindre, et les rocs où toujours la vague vient s'éteindre, avec la même plainte et les mêmes sanglots. Qu'avez-vous fait, aux flots, de ces marins habiles, mes aïeux qui chassaient l'outarde et le marsouin, dont la barque filait, voile haute, au loin, comme des ailes immobiles? Vers quels rivages inconnus les menez-vous par la douceur des nuits serrées? Quel chant leur avez-vous chanté, blondes et sirènes, pour qu'ils ne soient pas revenus? Les verrons-nous, tranchant la brume, dressés dans les soirs ténébreux, leur navire mystérieux, comme un cheval superbe, au poitrail blanc d'écume? Quand ils rentraient des expéditions, à leur rameau d'eau, les bras chargés de voiles, le regard plein d'étoiles et la marche rythmée en ondulation. Bien grande était leur joie de revoir leur maison, de bercer leur enfant sur leurs rudes genoux que, chaque jour, le vent baignait d'écume qui poudroie. Tu grandis, petit, tu grandis, disait-il tendrement. Et toi, ma chère femme, par ma foi, tu deviens plus belle. Sur mon âme, je t'aime. Et toi, m'aimes-tu? Dis. Il découvrait alors une ivresse ignorée. Mais, d'instinct, leur oreille attentive écoutait la grande voix des flots qui, dans leur cœur, montait irrésistiblement, comme un flux de marée. Comme l'aigle au sauvage cri, le souvenir de leur course marine dilatait leurs prunelles, embrasait leurs narines. Le large les avait repris. Ivre des senteurs de la grève, ils s'asseyaient auprès du feu, songeant toujours au grand ciel bleu, et leurs beaux yeux se perdaient dans leurs rêves.
ressemblance. Que je te loue, ô mer charmante, ciel remuant, horizon clair. Dieu sait quelle pensée me tourmente lorsque je regarde la mer. Dieu le sait, chaque fois que l'onde se gonfle, monte et redescend, comme un cœur que l'amour inonde et qui s'éveille, frémissant. Chaque fois que la mer proclame, dans sa robe de demi-jour, sa ressemblance avec notre âme, abîme ou gronde un flot d'amour. Oui, chaque fois que, pâle et douce, se ranimant comme un flambeau, tel un bel œil qui se courrouce, la mer, insondable tombeau, devient plus sombre et plus mouvante. Je me souviens, bonheur amer, de sa prunelle si vivante, de ses yeux gris comme la mer. Chanson de mer. Au large, une voile soudaine vibre dans le jour printanier. Largue lirée dans la misaine, largue lirée dans le hunier. Qui donc es-tu, beau capitaine? Qui donc es-tu, beau notonnier? Largue lirée dans la misaine, largue lirée dans le hunier. Est-ce ta voile qui ramène mon rêve d'amour prisonnier? Largue lirée dans la misaine, largue lirée dans le hunier. N'est-ce pas toi, barque lointaine, qui ramène mon bien-aimé? Largue lirée dans la misaine, largue lirée dans le hunier. Hélas, non. Vers l'aube sereine s'en retourne le baleinier. Largue lirée dans la misaine, largue lirée dans le hunier. Le capitaine, sous le poids de son deuil amer, la veuve regarde le large. Dans la fenêtre claire et large, et tristement dit à la mère: qu'as-tu fait de mon capitaine aux yeux d'azur, au regard plus calme et plus pur que l'aube sur l'île lointaine? Mon bien-aimé, qu'en as-tu fait? Qu'as-tu fait de sa voix si belle, et de sa vivante prunelle, dont la chaleur me réchauffait, dont le grand vent soufflait dans la voilure? Sur son bateau, parfois il me menait, et son beau front se ranimait aux flammes de ma chevelure. Alors il me disait: jamais, au fond des cieux, dans la nuit radieuse où le rêve me pousse, jamais je n'ai vu poindre une étoile plus douce que celle de tes yeux. Je t'aime. Ah, reste ici, caché entre ces voiles, quand sur mon front je sens ton souffle voltiger. Mon bateau vogue plus léger, et l'ombre se peuple d'étoiles. Pourquoi d'un regard anxieux regarder la lointaine grève? Et pourquoi chercher d'autres rêves?
N'ai-je pas l'or de tes cheveux? N'ai-je pas l'astre de tes yeux? L'air est pur, la route est certaine, et le soir est lourd de douceur. Ô femme, endors-toi sur mon cœur. Mère, mère, qu'as-tu fait de mon capitaine? Ton capitaine est endormi, pauvre femme, en la mer profonde. Les uns qui passent sur le monde entassent les ombres sur lui. Ton capitaine est endormi. La blanche voile qui louvoie, dans la grande douceur du soir, ne fait plus renaître la joie dans son cœur que les fleuves noient, et ses yeux ne peuvent plus voir la blanche voile qui louvoie. Mais, femme, l'amour est plus fort que la jeunesse et que la vie. L'amour est plus fort que la mort. Cette âme qui te fut ravie est unie à ton âme encore, et son sort se mêle à ton sort. L'amour est plus fort que la mort. À l'heure où la brunante tombe sur les profondeurs de la mer, s'éveillant de son rêve amer, ton bien-aimé, sur qui retombe la nuit de tristesse et d'enfer, t'appelle du fond de sa tombe. Il te retrouve en la douceur et la tendresse de son âme. Toi, sa tendre épouse, sa sœur, domptant la mort et la douleur, et brûlée d'une sainte flamme, comme au jour passé, noble femme, il te presse contre son cœur. Ouais, du fond de sa sombre couche, où, pour toujours, il dormira. Ton bien-aimé s'éveillera, parfois, dans son ombre farouche. Car ni le temps qui passera, ni le flot, rien n'effacera ton dernier baiser sur sa bouche. L'amour est plus fort que la mort. La barque, près de l'île, dans le soir d'or, tranquille, la barque dort. La barque se repose, des rudes courses d'autrefois, ainsi qu'un oiseau blanc qui sur l'île se pose, la vieille barque dort parfois. Immobile, près du rivage, et l'air lassé, elle est un grand oiseau sauvage, blessé. Mais quand le vent, venu du large, éveillera les flots ombreux qui dorment dans leur lit profond, la barge filera vers les lointains bleus. Et par le soir calme et bruni, l'oiseau blessé, ouvrant son aile, ivre d'une joie éternelle, s'envolera vers l'infini. Ainsi, dans sa tristesse vague et sa meurtrissure du sort, comme la barque sur la vague, ainsi notre âme dort. Mais un jour, cet exil s'achève, lorsque la mort apparaîtra, ouvrant les ailes de son rêve, notre âme alors s'envolera. Oubliant sa langueur morose, et doublant le cap à son tour, notre âme ira vers l'aube rose, sur les lacs du divin amour.
Petite voile blanche. Petite voile blanche qui t'en va, là-bas, elle pure et légère. Emporte-moi dans la lumière, loin des ténèbres d'ici-bas. Mon âme est lasse de se meurtrir. Si je pouvais m'enfuir, si je pouvais m'enfuir avec toi dans l'espace, autour des îles et des bancs, où palpite le vol d'argent des alouettes, vers ces lointaines silhouettes, dressons notre misaine et pointons-nous au banc. Tout mon être se penche vers la beauté. Porte-moi dans la clarté, petite voile blanche. Que notre rêve prisonnier vibre enfin dans un vol céleste. Le ciel est pur, la brise est leste, l'argon l'écoute et le hunier. Pour que ma main s'apaise et que ma soif s'étanche, prends-moi dans ton vol capricieux, filons vers les cieux, petite voile blanche. Filons, filons dans le firmament bleu, déjà assuré le clair de lune. Levons notre misaine et chargeons le mât d'une. Viens, nous jetterons l'ancre en la rade de Dieu. Il neige. Ô maison, rien ne te protège contre l'hiver. Dans le lointain, l'horizon était gris. Il neige depuis le matin. Les branches, sombres et vieillottes, se recouvrent de blancs flocons. C'est comme si des papillotes tombaient de la tête des mots. Tandis que, là-bas, les collines se paraient d'un gai coloris. La brise follette et câline a soufflé sa poudre de riz. Chacun frissonne sous la laine qu'exhale la froide saison. On ne voit plus rien dans la plaine, la vie est toute dans la maison. Il neige. D'un doigt invisible, en dessin large et précis, la neige emplit la vitre et crible de rides le front des châssis. Mais sous ces coureutes et traîtres, marqués comme des parchemins, le bon visage des fenêtres ressemble aux visages humains. De même, en une chute lente, malgré mes regrets et mes vœux, l'ange couronne étincelante, de même, il neige en tes cheveux. Si nous pouvions, ceux que notre cœur aime, les arracher à tout mortel départ, et les gardant de l'atteinte suprême, de nos bras leur faire un rempart. Si nous pouvions, avec notre tendresse, par l'amour de nos cœurs enflammés, si nous pouvions effacer la vieillesse sur les visages bien-aimés. Mais ne voyons-nous pas les roses reprendre leurs tons éclatants et renaître, fraîches et roses, sous le grand souffle du printemps?
en ses ors assoupis. Et l'été, vers l'aube nouvelle, menait le troupeau des épis. N'entendons-nous pas, à l'aurore, ces chants que l'on croyait éteints? Montez, montez, montez encore, dans l'enivrement des matins. Dieu voulant qu'on les reconnaisse, dans leurs charmes accoutumés, fera renaître la jeunesse sur les visages bien-aimés. Croire au néant est un blasphème. Que fait aux âmes le départ? On se reconnaît quand on s'aime. Je te rejoindrai quelque part. Là-bas, un jour, l'heure venue, j'ignore en quel temps, en quel lieu, dans une maison inconnue, où brûle la lampe de Dieu. Qu'importe le vent dans les voiles, qu'importe le flot tourmenté, qu'importe la nuit sans étoiles, n'avons-nous pas l'éternité? Je sais que, t'épiant dans la sainte fenêtre, je te verrai venir parmi tous les humains, et qu'aussitôt mes yeux sachant te reconnaître, vers tes mains se tendront mes mains. Je sais qu'à nos regards la maison éternelle apparaîtra soudain sur le coteau gravi, et que Dieu nous rendra de sa main paternelle le bonheur qui nous fut ravi. Je sais que tu viendras avec l'ancienne ivresse, aimant du même amour, tremblant du même mémoire, avec tes yeux de joie et tes mains de tendresse. Je sais que tu viendras avec l'ancienne ivresse, et jeune comme au jour où tu venais vers moi.